Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбырты абон эфиры. Ног ифтонгад Югосетпотребнадзорӕн фадат дӕтты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг иртасынӕдтӕ уадзынӕн. Ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕныны фӕдыл управлени уадзы рейдон мадзӕлттӕ ӕхсӕнгарз дарыны уагӕвӕрд куыд ӕххӕст цӕуы, уый бӕрӕг кӕныны нысанӕн. Хицӕн фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ сӕ тӕлмӕнты тыххӕй дзырдтой Артекы лагеры тыххӕй. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы дыууындыккӕгӕм рабадты фарстыты фӕдыл, кӕцы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвддӕсӕм ноябры. Ӕхсӕнхицауадон къамисы раздӕры рабадт уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы ацы аз ӕстӕм февралы. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Уый куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕ лабораторийы фадат ис алыхуызон анализтӕ аразынӕн. Зӕгъгӕ, контроль цӕудзӕн адӕмы ӕнӕниздзинад дӕр. Уӕлдӕфы доны мӕры ӕмӕ хӕлцадон продукты уӕззау згъӕрты уӕвынад рабӕрӕг кӕнын ног ифтонгады фӕрцы Югосетпотребнадзоры лабораторон басгӕрстыты номхыгъд рауӕрӕхдӕр. Ныр цалдӕр мӕйы лабораторийы кусджытӕн фадат ис ныры домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм актуалон анализтӕ аразынӕн. Сегодня эта проблема актуальна, значит, помимо нашего функционала, значит, она актуальна во всем мире. Источниками, значит, тяжелых металлов и у нас есть в республике. Это, конечно же, источные воды, это и выхлопные газы. Вполне возможно, что не то, что вполне возможно, а необходимо и мониторинг тех продуктов, которые завозятся из других республик нам за пределами республики. Ног техникӕ фадат дӕтты доны гъӕд лӕмбынӕгӕй дӕр сахуыр кӕнынӕн. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд цы басгӕрстытӕ фӕцӕуынц, уыдон рабӕрӕг кодтой паразитологийы ӕмӕ вирусологийы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбӕлон нормӕйыл кӕй сты, уый. На сегодняшний день они соответствуют по вирусологии, паразитологии, но я думаю, что полноценно, полноценно мы уже эту работу по всем параметрам будем проводить в 2024 году. Югосетпотребнадзоры лабораторийы ацы аз аразын райдыдтой джыбыты хӕстыты фӕстиуӕгӕн хицӕн инфекцитӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл басгӕрстытӕ дӕр. Ныры онг Хуссар Ирыстон ахӕм фадат нӕ уыд, ӕмӕ-иу цӕрджыты бахъуыд республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуын. Коцты Маринӕ ӕрдзырдта эпидемиологон уавӕры фӕдыл дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у стабилон ӕмӕ ӕмбӕлон нормӕйӕ фылдӕр нӕу. Вирусон низтӕ та сты сезонмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ма уыцы рӕстӕджы республикӕйы рабӕрӕг вӕййынц коронавирусы инфекцийӕ рынчынтӕ дӕр. Как я уже сказала, превалирует грипп и ОРВИ, и, но ковид никуда не ушел. Из 1522 исследований у нас выявлено 205 случаев. Это за все вот эти 10 месяцев, ну и вот начало ноября. Дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ та республикӕйы регистрацигонд ӕрцыдысты хъихъхъӕнӕг хуыфӕгӕй рынчынтӕ. Йӕ фӕзынды сӕйраг аххосӕгтӕй сӕ иу Коцты Маринӕ рахуыдта вакцинаци ныллӕг ӕмвӕзадыл уагъд кӕй цӕуы, уый ӕмӕ ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ацы фарстмӕ равдисой бӕрнон ахаст. Здесь, может быть, причиной еще является то, что 3 года мы были заняты ковидом, но я очень рассчитываю, что Министерство здравоохранения возьмется за данный вопрос должным образом, и все-таки охват будет высокий. Пресс-конференцийы ма Коцты Маринӕ ӕрдзырдта фӕлхасгӕнджыты барты фӕдыл дӕр арӕх регистрацигонд ӕрцӕуынц хӕлцадон магазинты фӕткхалӕн цаутӕ, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр баст вӕййынц базайрӕгтыл ӕргътӕ ӕмӕ цы продукт у, уыдон фыст кӕй нӕ вӕййынц, уыимӕ. Афтӕмӕй та ацы хъуыддагӕн уӕвӕн нӕй закъонмӕ гӕсгӕ. Потребитель может свои права защитить, ну или самостоятельно, конечно, ссылаясь на этот закон, но в идеале, если они к нам обратятся. Мы всегда готовы оказать помощь для того, чтобы потребитель защитил свои права. Коцты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх фӕлхасгӕнджытӕ фӕхъаст кӕнынц уӕйгӕнджыты рдыгӕй сӕм ӕмбӕлон уӕздан ахаст кӕй нӕ вӕййы, уый фӕдыл. Ахӕм цауы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Югосетпотребнадзормӕ хъаст бадӕттын, загъта сӕйраг санитарон дохтыр, уымӕн ӕмӕ ӕнӕофициалон хъаст бадӕтгӕйӕ кусджытӕн бар нӕй ӕмбӕлон басгӕрстытӕ ауадзын. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕппынӕдзух контролгонд цӕуынц хӕцӕнгарз дарыны фӕтк куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Ныр дӕр та ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕныны управленийы фадыгон милиционертимӕ иумӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Абон Мӕскуыйаг ӕмӕ Цӕгаттаг микрорайонты ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕныны кусджытӕ Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой регистрацигонд ӕмӕ хорзӕхы хуызы лӕвӕрд чи ӕрцыд, ахӕм ӕхсӕнгӕрзтӕ хъахъхъӕд цы уавӕрты цӕуынц, уый. Басгӕрстыты рӕстӕджы барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ хъусдард аздӕхтой ӕхсӕнгӕрзты хицӕуттӕм, дӕгъӕлӕй чи хгӕны, ахӕм ӕфсӕн сейфтӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Бӕрӕг кодтой, ӕхсӕнгарз дарыны фӕдыл сӕм документтӕ ис ӕви нӕ, уый дӕр. Нӕ участокыл бирӕ адӕм ма ис хӕсӕнгарз. Кӕд уын мах уынӕм ӕрдӕгаз мидӕг цӕй хатт уынӕм, цӕмӕй машы рӕдыдтытӕ сӕ дарыны, мигӕнӕн дарыны мидӕг, сӕ гӕххӕттыты рӕстӕг дӕр ма фӕуа. Ахӕм хабарджы куы вӕййы, уӕд уӕд сын рӕстӕг радтам адӕмӕн, цӕмӕй сӕ цӕмӕй сӕ рӕдтӕ срост кӕной. Кӕд ус рӕстӕгмӕ сӕ не срост кӕнынц, уӕд та сыл административный материал тарс ссӕуынц мӕ судмӕ ӕрвыссӕнч, мӕ сысти дарддӕр суд кусынч. Ӕхсӕнгарз цы уавӕрты хъахъхъӕд цӕуы, уый фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Ӕхсӕнгарзы хицау хӕсджын у, цӕмӕй кӕм цӕры, уым ын уа, дӕгъӕлӕй чи хгӕны, ахӕм сейф кӕнӕ ӕфсӕн скъапп. Сейфы дӕгъӕл хъуамӕ уа ӕрмӕстдӕр йӕхимӕ. Дӕгъӕл йӕхимӕ дарыны бар бинонтӕй никӕмӕн ис. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ барадхъахъхъӕнджытӕ раразмӕ кӕнынц, цӕмӕй ӕхсӕнгарз давд ма ӕрцӕуа, ӕнӕнысан мӕздӕгтӕй дзы ма спайда кӕной ӕмӕ цӕмӕй ӕнамонд цаутӕ ма ӕрцӕуой, уый нысанӕн. Алкӕмӕн дӕр металлический сейфтӕ уа, кӕмдӕр ис мигӕнӕнтӕ. Хъомаусы сейфы дӕгъӕл хицӕй дарддӕр ма кӕмӕ уа, цӕмӕй ма фыдбылыз ӕрхӕссой йӕ бинонтӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ иууыл арӕхдӕр уагъд ӕрцӕуынц ӕхсӕнгарз дарыны бары гӕххӕттӕн ивгъуыд куы фӕвӕййы, уый фӕдыл. Бынӕдзухӕй хъусдард цӕуы ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ хъахъхъӕныны уагӕвӕрд ӕмбӕстӕгтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ацы аз уал бабӕрӕг кодтой 170 ӕхсӕнгарзы хицауы. Профилактикон мадзӕлтты рӕстӕджы иуӕй-иу хатт рабӕрӕг вӕййынц хицӕнхуыз фӕткхалыны цаутӕ ӕмӕ уӕд ист ӕрцӕуынц мадзӕлттӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл. Суанг ӕхсӕнгарз байсыны ӕмӕ лицензи сыхгӕныны онг дӕр. Ахӕм басгӕрстытӕ фадыгон милиционертӕ фӕуадзынц республикӕйы районты дӕр. Четкъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ӕрӕвнӕлдтой профориентацион куыстмӕ. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ скъолаты ахуырдзауты зонгӕ кӕндзысты колледжы куысты уавӕртимӕ, ахуырадон процессимӕ. Абон колледжы ахуыргӕнджытӕ ныхас кодтой ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ӕрӕвнӕлдтой профориентацион куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Колледжы къухдариуӕгад цы сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн ахуырадон уагдонмӕ этапмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты экскурситӕ. Фидӕны абитуриентты базонгӕ кӕнынц колледжы фадӕттимӕ ӕмӕ ахуыры процессимӕ. Абон колледж бабӕрӕг кодтой ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Будете самостоятельно уметь работать на различных программах и отпадет необходимость обращаться к специалистам за элементарными вещами, написание курсовых работ и вообще пользование компьютером. Наши ребята здесь будут учиться один год, они на базе 11 класса. И уже, несмотря на то, что работают всего лишь 2 месяца, ну, почти 3, да, они уже, можно сказать, очень сильно продвинулись. Экскурсийы хайадисджытӕ аныгъуылдысты ахуыры процессы атмосферӕйы, бабӕрӕг кодтой рауагъдады сӕйраг цехтӕ. Сӕ бон ссис ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ифтонгад фенын, кӕцытӕй фӕпайда кӕнынц ахуыры процессы. Колледжы ахуыргӕнджытимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ базонгӕ сты ахуыры фадӕттӕ ӕмӕ перспективӕты фӕдыл лӕмбынӕг информациимӕ. В этом современном мире вторая специальность, помимо высшего, обязательно у человека должна быть. В многопрофильном колледже функционирует 14 отделений. образовании. Сегодня мы пригласили сюда школу, учащихся школы номер 3. Ребята посмотрели, как здесь студенты учатся, чем они занимаются. По-моему, здесь сегодня родители очень довольные, насколько я вот разговариваю с ними. И одновременно здесь бесплатный обед для студентов. Дипломы здесь, эти дипломы кодируются и по Российской Федерации, у них юридическая база, основа. И после этих дипломов они также могут получить высшее образование. Республикӕйы карзӕй нӕ фаг кӕнынц профессионалон кадртӕ, кусӕг професситӕ та алы хатт дӕр сты актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы хъуыддаджы фӕдыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Ахсджиаг у, цӕмӕй ахуыры фӕуды махӕн нӕ бон у ӕвзонг специалистты куыстӕй сифтонг кӕнын. Абон ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр сӕ бон ссис колледжы ахуыры фӕдыл уӕрӕх информаци базонын. Каждый ребенок заинтересовался, была очень большая заинтересованность в их глазах. И очень приятно, конечно, видеть такой интерес, потому что каждая профессия, она значима, нужна. Я очень надеюсь, что вот ребята у меня сегодня загорелись. Ну, не у каждого бывает возможность заканчивать высшее учебное заведение. Сегодня привезли сюда на экскурсию, которая очень сильно мне понравилась, потому что нам показали очень много профессий, которые так сильно нас не интересовали, но сегодня прям очень интересно было. Я хочу сказать большое спасибо тем, кто это организовал, и мы в дальнейшем обязательно выберем какую-нибудь профессию. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр активон хайад истой профориентацион куысты процессы ӕмӕ архайдтой лӕмбынӕгдӕр информаци базонын. Фарстытӕ лӕвӕрдтой алкӕцы дисциплинӕйы фӕдыл дӕр ӕмӕ сын истой лӕмбынӕг дзуаппытӕ. Специальность здесь приобретают электромонтажников. Что в него входит? Это вот монтаж, допустим, осветительных электропроводов, извини, монтаж всего оборудования, которое необходимо для того, чтобы сделать дом красивым, уютным. А это делается без света, ничего не бывает. Поэтому вот включаем и звонок. Опять-таки профессиональный подход. Это все делается благодаря нашим ученикам. Ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр къаддӕр нӕ цымыдис кодтой профориентацион мадзалмӕ. Уыдон ма базонгӕ стӕм цахӕм ахуырадон программӕтӕ ис ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн фидӕны пайда чи уыдзӕн, уый фӕдыл информациимӕ дӕр. Сегодня мы побывали на экскурсии. Здесь очень много интересных профессий. Детям тоже было очень интересно. И надеюсь, в будущем они выберут что-то из этих профессий и будут работать. Бирӕпрофилон колледжы директор Джиоты Агуындӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, профориентацион куыст ныры рӕстӕджы ис йӕ тӕмӕны. Мӕйы кӕрон та сӕ зӕрды ис районты скъолаты ахуыргӕнинӕгты фӕхонын. 27 числа мы приглашаем районы нашей республики, приглашаем учащихся с родителями, так как родитель влияет на своего ребенка, родитель, который увидит своими глазами, чему учат в этом колледже учащихся, уже будет говорить со своим ребенком. И все-таки будут они выбирать какую-то профессию. И огромная просьба к населению, взрослому, чтобы приходили к нам в гости. Каждый день мы рады будем здесь встречать любого человека, кто хочет поинтересоваться, чему здесь учат студентов. Профориентацион куыст ахсджиаг у колледжы ахуыр кӕнынмӕ фидӕны студентты бацымыдис кӕныны хъуыддаджы. Ахуыргӕнинӕгтимӕ ахӕм хуызы ныхас кӕнын уыдонӕн фадат дӕтты сӕ професси равзарыныл лӕмбынӕгӕй дӕр ахъуыды кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Баиугонд культурӕты форум ахӕм номимӕ Санкт-Петербурджы уагъд цӕуы фарастӕм ӕхсӕнадӕмон форум. Йӕ программӕ конд у фараст тематикон блокӕй. Фӕдыздӕхӕн театрӕн къухдариуӕгад кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимова. Уый байгом кодта фыццаг дискусси, кӕцыйы дзырд цыд театрты ӕмгуысткӕнынады ӕмӕ дунейы бӕстӕты культурӕтӕ ӕрбангом кӕныны фӕдыл. Хайад дзы райстой дунейы 70 бӕстӕйӕ фылдӕр, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, кӕцыйы сӕргълӕууы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг фарастӕм ӕхсӕнадӕмон культурон форумы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министртӕ сӕ къухтӕ бафыстой 2024-ӕм 2026 азты ӕмгуысткӕнынады программӕйыл. Культуры Российской Федерации и Министерством культуры Республики Южная Осетия на 2024-2026 годы. Olga Lyubimova of the Ministry of Culture of Russia and Radmila Dzagoeva of the Ministry of Culture of the Republic of South Ossetia are signing the cooperation program for the period from 2024 to 2026. Пожалуйста. Нӕ республикӕйы журналисттӕ хайад райстой дунеон медиафорум «Диалог культуры»-йы. Уым зонгӕ кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нациты культурӕтимӕ, афтӕ ма кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй. Уырыссаг дунейы фынддӕсӕм ассамблеяйы уагъд ӕрцыд фильм «Диалог»-ы премьерӕ. Фильм ист ӕрцыд ӕвддӕсӕм медиафорум «Диалог культуры» фӕуды фӕстӕ, кӕцы уагъд ӕрцыд Санкт-Петербурджы ацы аз майы мӕйы. Ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Диалог культуры» хайад райстой сӕдӕгай журналисттӕ, кӕцытӕ уыдысты дунейы 15 бӕстӕйӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр. Йӕ фӕлгӕтты уагъд цыдысты экскурситӕ, мастер-класстӕ, тымбыл фынгтӕ. Ӕппӕт мадзӕлтты нысан дӕр уыд хицӕн нациты культурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Курдиатджын ӕмӕ ӕнтыстджын журналисттӕ ӕрдзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл ӕмӕ равдыстой сӕ журналистон куыстытӕ дӕр. 16 азы мидӕг форум ссис Уӕрӕсейы егъаудӕр медиафӕзуӕттӕй сӕ иу. Ӕрвылаз дӕр ам фембӕлынц хицӕн бӕстӕты ӕвзонг журналисттӕ. Понимание среды другого человека, понимание его контекста для того, чтобы вместе мы могли что-то создавать. У всех нас очень разный бэкграунд, и на самом деле понимание каких-то тонкостей, оно облегчает коммуникацию и в работе, в творчестве, где угодно. Диалог культур – это пересечение, я бы сказал, пересечение людей, пересечение их интересов. Это создание общего культурного кода. То есть, несмотря на то, что у нас есть абсолютно разные культуры, мы находим что-то общее среди них, пытаемся это объединить и пытаемся это показать другим, чтобы они вели диалог. Фильмы сюжетмӕ гӕсгӕ паддзахадон музей Эрмитажы директор Уӕрӕсейы зонӕдты академийы академик Михаил Петровский фембӕлдтытӕ уадзы хицӕн нациты, конфесситы ӕмӕ культурӕты минӕвӕрттимӕ. Уыдон нымӕцы Сербийы, Казахстаны, Белоруссийы, Хуссар Ирыстоны, Уӕрӕсейы ӕвзонг журналисттимӕ. Уыдон ӕрдзырдтой хицӕн политикон тыхтӕ уырыссаг культурӕ ӕмӕ музейты нысаниуӕг аивын, куыд фӕлварынц уыцы рӕстӕджы Евразийы тыгъдады диалог ахсджиаг кӕй у, уый фӕдыл. Михаил Петровский йӕ интервьюйы банысан кодта, ӕмархайд ахсджиаг кӕй у, уый. Диалог куы нӕ уа, уӕд райдайынц хъуыды кӕнынады хӕстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы дзурын, дзурын ӕмӕ ноджыдӕр дзурын, кӕрӕдзи хъусын ӕмӕ ныхасы мидис ӕмбарын, банысан кодта Петровский. Диалога культур противостоят войны памяти. И сейчас действительно все кинулись в войны памяти, все ищут, кто кого обидел, а не то, как вместе были. Во всей истории всегда можно найти и как кто кого обидел, так сказать, войны, и как, несмотря на это, жили там вместе. Все это его надо продолжать любым способом. Стараться продолжать. Надо, как говорится, говорить. Надо говорить, говорить, говорить. Даже не будучи уверен, что тебя там обязательно каждое слово твое услышат. Фильмы кӕроны автортӕ тӕпп не вӕрынц, фӕлӕ бирӕ тӕппытӕ, уымӕн ӕмӕ диалог урӕд ма хъуамӕ ӕрцӕуа, фӕлӕ йӕ хъуамӕ адарддӕр кӕной. Фильм ратӕлмацгонд ӕрцыд киргизаг, узбекаг, таджикаг ӕмӕ сомихаг ӕвзӕгтӕм. Ноябры мӕйы фильмы премьерӕтӕ уагъд ӕрцыдысты Абхазы, Таджикистаны, Узбекистаны, Киргизи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Премьерӕтӕ уагъд ӕрцыдысты национ ӕвзӕгтыл. Плитиана Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты библиотекӕмӕ ӕрбамбырд сты дунейы зындгонд лагерь Артек-ы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр азты чи улӕфыд, уыдон. Уыдоны хсӕн уыдысты ацы сӕрды уым нӕ республикӕйы цы 15 сывӕллоны уыдысты, уыдон дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой лагеры историйы тыххӕй. Сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм номимӕ Артекы адӕймӕгтӕ, Артек абон, Артек знон. Фембӕлды хайад райстой хицӕн азты сывӕллӕтты зындгонд лагеры чи улӕфыдысты, уыдон. Ӕппӕтуӕрӕсеон лагеры ацы сӕрды баулӕфыдысты 15 хуссарирыстойнаг сывӕллоны дӕр. Уыдон систы ӕхсӕнадӕмон ӕвзарӕн конкурсы лауреаттӕ, кӕцы сорганизаци кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар. Библиотекӕйы директор Джиоты Алла бузныджы ныхӕстӕ загъта Уырыссаг хӕдзары къухдариуӕгадӕн ӕппынӕдзухӕй ӕххуысы тыххӕй. Благодаря Русскому дому и Россотрудничеству наши дети поехали не один, не два, а 15 человек, которые победили в конкурсе «Человек Артека». Да, или «Люди Артека» называлось, да. И я хочу сказать большое спасибо Алле Юрьевне. Сергею Викторовичу, которые так старались. Вы не представляете, у меня вот тоже внучка была. И она целый, она свой отпуск провела на телефоне и на компьютере. Каждую минуту она звонила. Хистӕркъласонтӕ радзырдтой дард 1935 азы Артек саразыны историйы фӕдыл. Хуссар Ирыстон ма Советон Гуырдзыстоны сконды куы уыд, уӕд-иу ирон ахуыргӕнинӕгтӕм ӕрхауд хӕрз цъус путевкӕтӕ. Хуссарирыстойнаг ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ фыццаг хатт Артекы баулӕфыдысты 1905 азы. Уыдон уыдысты иттӕг хорз чи ахуыр кодта ӕмӕ скъолайы царды активон чи уыд, ахӕмтӕ. Артекы царды фӕдыл радзырдта поэт, прозаик, дипломат, политик Пухаты Александр. Я был председателем общеобластных пионерских дружин, за что меня послали. Это у меня было 5 лычек, я принимал слеты пионеров области. Наша тогда область была. 3 месяца мы там учили, жили, ваяли. 57 год, да. Там был один Артек, там был один Артек. Никаких там других лагерей не было. Он был как раз рядом у подножия Саюдак. Вот, там был Олимпийский стадион, амфитеатр такой на море. Здание наше Единственный был. Значит, в общем, тогда Артек был один, поэтому что-либо рассказывать о других лагерях я не имею права и не знаю. Ӕппӕтцӕдисон масштабы сывӕллӕтты ӕндӕр лагертӕ, куыд Орленок ӕмӕ Океаны ӕмрӕнхъ, Артекы ӕмбӕлдысты ӕппӕт нациты минӕвӕрттӕ дӕр Китайӕ, Индийӕ, Европӕйӕ ӕмӕ Африкӕйӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы бӕстӕтӕй сывӕллӕттӕ. Хистӕр кары минӕвӕрттӕ лагеры уыдысты раздзогтӕ. И работала по комсомольской путевке 3 года. Вот 2 года комсомольская путевка, потом нам дали там постоянную прописку, работала в Алмазной. Я не мечтала никогда попасть в Артек, конечно, я слышала про эту сказку для детей, но что мне придется поработать, посчастливится поработать во Всесоюзном пионерском лагере «Артек», я совсем не мечтала и сознаюсь в этом. И вдруг мне в райкоме комсомола предложили такую заманчивое предложение мне поехать в Артек. Раз, два, три, повернулись. Արտեկը չի улафыд уыцы дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ сыххӕст кодтой Артекы традицион хӕлардзинады кафт. Иуыл иумӕ азарыдысты Артекы гимн дӕр. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров раразмӕ кодта хъӕппӕрис Артекы хайадисджыты ӕхсӕнадон змӕлд сорганизаци кӕныны фӕдыл, кӕцыйы сӕйрагдӕр уыдзысты фӕсивӕд. Уый ма раразмӕ кодта хъуыды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд хайад райсой ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон фестивалы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн фидӕн азы Сочийы. Поэтому я призываю вас к тому, чтобы вот с теми, с кем вы подружились в Артеке, не только с детьми из России или из стран СНГ, но и действительно с теми детьми, которые приезжали и не знали языка и учили, поддерживайте с ними активную связь. Вы знаете, что в следующем году в марте в Сочи на территории Сириуса будет проходить Всемирный молодежный фестиваль. От республики мы ждем, что будет не менее 100 делегатов, а то может быть 120 или 150, если разрешат. И это не единственный фестиваль. Будете распространять это на более младшие поколения, на младшие классы, продвигать. И в этом отношении и нам будет проще. Россотрудничество традиционно поддерживает все эти инициативы и старается всячески помогать в вопросах вот, интеграции, обмена опытом, знакомства с Россией. Целая государственная программа действует «Молодое поколение», да, новое поколение. Мадзал сорганизаци кодтой сывӕллӕтты библиотекӕ ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 19 ноябры Санкт-Петербурджы иууыл тыхджындӕр ӕвзонг боксертӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты Уӕрӕсейы Кубок рамбулыныл. Турнир ссис традицион ӕмӕ уагъд фӕцӕуы зындгонд советон ӕмӕ уӕрӕсейаг боксер Николай Никифиров Денисовы номыл. Ацы ерыстӕ нымад цӕуынц иууыл сӕйрагдӕртӕй сӕ иуыл, уымӕн ӕмӕ турниры майдантӕ рамбулын ӕвзонг боксертӕн гом кӕны Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы скондмӕ бацӕуынӕн фӕндаг. Ерысты хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй спортсментӕ, афтӕ ма ӕввахс фӕсарӕнты бӕстӕтӕй дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ерысты хайад райсдзӕн Куымӕридтаты Родионы хъомылгӕнинаг Тыбылты Александр дӕр. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсмен ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта ӕппӕт тыхтӕй дӕр. Шебилов Александр выступать кӕндженис ашаку букрас Питера 19 еведжени стыр ныфсы таварам джабах спортсмену тыхджын спортсмену мана стыр ныфси видар керон будженис. 2006 год рождения ма выступать кӕнджен 75 кило. Шатта канаброга джабах шаттау ма ныфс ма ис керон будженис. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4 рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4 рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.